Shvngbe kaq svng pà mvrá deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 20 tut 19 ciq kèní 31 ciq høq tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nà nv̀mlat ni weni dørø̀m taq koqcv́nrì nø Yuda vsvngrì kaq svre rvtnø bǿngkà gvlaqshì nø vl dvgvp Yesu nø angmaq dvhø̀ zvngrip ráì nø mòngzø̀l lòng leq lúnnøng a lòe. A ngí wedø vl dá ngí angmaq svng ang wv̄l nvng ang shvrv̀m pà dvtanshìe. Wervtnø koqcv́nrì nø vkàngpè svng yv́ng lún bǿà rvt gvzà dvbù lú ngì. Yesu í rá angmaq svng mòngzø̀l lòng leq lúnnøng vpèí ngà svng dèzv́r dakngà dø ngàí gø namaq svng dvzá rìe a lòe. A ngí wedø a lò dá ngí angmaq svng shaqí vhē rò nø shànshér pvlacè nàtonøng namaqí kagǿ svng mvrà èchutnanøng nìnø ang mvrà nø vchutshaq ív̄me. Namaqí kagǿ mvrà mèzānøng nìnø wegǿ mvrà nø v̄l dv̀ng wae a lòe. Iwe Yesuí weyv́ng dì ráì dvgvp 12 pè taqkèní Didimu tǿò we Toma nø angmaq nvng tiqdø màvl. Wervtnø dvgá koqcv́nrìí ang kaq vkàngpè svng nøngmaqí yv̀ng bǿshà a lòe. A ngí angmaq svng ang wur taq shv̀mshi tamá yà ngò nø damá taq ang wurhàm màrvzǿshø̀ng dv́ngte ang shvrv̀m pà damá vdòng svng ang wurrì màmvnukngò dv́ngte nø kadø ínìgø ngà mvkvm a lòe. Tiqná mèpvng koqcv́nrì nø chø̀m vdòngø vrá mvngūshì ke Toma gø vbáe. Bv́ngkà gø gvlaqshaq yv́ngø Yesu nø angmaq dvhø̀ zvngrip ráì nø mòngzø̀l lòng leq lúnnøng a lòe. Wekvt Yesuí Toma svng nà wurhàm èzúshì ra nø ngà wur svng èshuq ma. Vrá nà wur èzúshì ra nø ngà shvrv̀m pà mènokngà. Mèkv́m mèwáshì ni èkv́m a lòe. Tomaí vtà nò nø ngà vkàngpè nvng ngà gvrayé a lòe. Wervtnø Yesuí nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿngà rvtnø wa èkv́má mvyà ngò nìgø kv́mrì angmaq nø ìshøt ìgv̀n v̄le a lòe. Ang koqcv́nrì nègv̀mø Yesuí wà yà ngà we shálv́m shǿlpvrá dvgá dø mvme pv̀n kàru yabok taq màrushaq rì v̄le. Iwe Yesu nø gvray angcè pè Kristu wepè ni í we svng namaq kv́m lúnlv́m rvtnøng èkv́mnøng yv́ng kèní ang bø̀ng vdòng taq namaqí gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt yadv́ng pv̀n vrūāì we íe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.